Нилъеда инсанасда жаниб бугебани индикаторин абулаха, цо гӀаламат, иманалъул къадар бихьизабулебги, гурхӀелалъул къадар бихьизабулебги. Гьеб кӀиябго гӀаламат цадахъ рекӀине букӀана. Гьеб цояб сванани, доб цоябги свине букӀана. Иман бугунани, инсанасул Аллагьасдехун гӀагарлъи цӀикӀкӀанагӀан, Аллагь лъай цӀикӀкӀанагӀан, инсан, бусурманчи хӀалимлъула, гурхӀел бугевлъун лъугьуна, тамахлъуна. Инсан Аллагьасдасан, бусурманчи Аллагьасдаса рикӀкӀалъанагӀан, цинги Аллагь кӀочанагӀан, гьев чиясул ракӀ бицалъула, ракӀ бицалъараб мехалъ согӀлъула, хъачӀлъула, гурхӀел, рахӀму лъугӀула рекӀелъан. Гьедин гьечӀищ жакъа кутакалда бусурбабазда жаниб тӀибитӀун буго хъачӀлъиги, согӀлъиги, хӀатта цересел гӀагарлъиязда жаниб цоцазда гьоркьобгицин тӀибитӀун буго гьеб хъачӀлъи, согӀлъи. Лъималазул эбел-инсудехунгицин. Бищунго жакъа бусурбабазул умматалда жаниб камун бугеб хасият, аварагасул бищунго цӀакъ авараглъиялъул гӀаламатлъун бугеб гьеб гурхӀел, гьеб буго жакъа надирлъун. Гьелдасан цинги гьеб камун хутӀун вуго нилъ. Гьелдаса кӀудияб бахъи-къоси гьечӀо. Щайгурелъул, нилъеца нилъеда цоцазда жаниб гьабулеб гурхӀел лъугӀиялда рекъон, Аллагьасул рахъалдасан рещтӀунеб рахӀмат дагьлъула ракьалде. Кколел балагьал ратананиги, экономический илан батананиги, стихийный батананиги, кинаб къварилъи нилъеда кколеб батаниги, нилъеца цоцазе гьабулеб согӀлъиялда рекъон хӀалтӀулеб жо буго гьеб. Аллагьас кинабго жо гьаб дуниялалъул кавнаго бижун буго хасаб цинги законазда рекъон. Цояб бугунани, цояб цоялда бухьинабун буго Аллагьас. Гьединлъидал цинги аварагас, Аллагьасул рахъалдасан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бицунеб хӀадисалда буго, цинги Аллагьас абулеб бугила: «Нужее жиндир гурхӀел бокьун батанани нужедехун, фархӀаму халкъи, нуж гурхӀа дир халкъалда». Халкъил абулеб жо ккола цохӀо инсан, цохӀо бусурманчи гуро, кинабниги халкъ Аллагьасул рижиялдего гурхӀел гьаби ккола гьеб. Гьеб гурхӀел бугебгӀан заманаялъ гӀаммаб Аллагьасул гурхӀел нилъеда рещтӀуна, гьеб гурхӀелалъул бакӀалда хъачӀлъиги согӀлъиги цоцаздехун цӀикӀкӀанагӀан, гьеб Аллагьасул гурхӀелги рахӀматги къотӀула. Гьеб гурхӀел гьабизе кканани, нилъеда вакъуца холев чи вихьун гуронани букӀунареб жойилан ккезе бегьуларо. ГурхӀел букӀине ккола гӀасиясдехунги, гурхӀел букӀине ккола залимасдехунги, цинги гурхӀел букӀине ккола, гурхӀараб бербалагьи букӀине ккола кинабниги халкъалде. Гьеб мехалъ гурхӀула дуда Аллагь. Аллагьас аварагасул хӀадисал руго, цинги аварагасул хӀадисал руго, цоги гьадинаб хӀадис. Аварагас абуна: «Гьал тунсаруна ва турзакъуна илла бидугӀафаикум». Нужойила Аллагьасул рахъалдасан квербакъиги, Аллагьасул рахъалдасан нужее кьолеб ризкъиги, нужеда гьоркьор ругел загӀипал лагъзал сабаблъун гурищила бугебго. Гьелъул магӀна щиб? Нилъеда халкъалда жаниб ругел загӀипал, мискинал халкъалдехун къуватаз, рес бугес рес гьечӀесдехун, сахас унтарасдехун, бихьиназ цӀуязде, цинги чӀахӀияз лъималазде гьабулеб гурхӀел сабаблъун гурищила жинцаги нужеда гьабулеб гурхӀелги квербакъилги нужее ризкъиги гӀатӀилъун. ГьедигӀан цоцазда бухьараб жо буго гьеб.